Kate si Jali temennya nungguin di warung Munah. Lu kesono kali aja masih ade. Kenapa nggak Bang Opi aja yang ke warung? Ah, Hah, gue lagi. Lu kayak nggak tahu si Munah aja kalau udah ketemu gue gelendotan dia. Udah selusin. Nih, tangan kaos gue pada sobek diputer sama dia. Banyak juga ya, Bang. Yaudah, Bang, Sobret yang ke warung Pok Munah. Bang Opi nggak usah ikut ya. Ya gue nggak ikut, kan lu yang gue suruh ke sono. Iya. Nulungin doang segitu aja kagak mau lu, gue heran. Sambil ntar lu bersujud depan dia gini. Dija, aku memang punya salah. Maafkanlah aku. Ini pemberian dariku. Langsung kelepak-kelepak, Pi. Oh iya. Gue minta ini nih, yang ada kiongnya. Yang ada kiongnya sih. Jali, Jali. Kenapa dia pakai pergi belayar? Kalau begini kan akhirnya gue nggak ada yang nulungin. Gue nyesel banget nggak minjemin tas gue. Lah, lagian Bang Opi, Bang Jali nggak dipinjemin tas aja berangkat, apalagi dipinjemin, Bang. Iya, gue jadi kesian sama si Jali. Masa pergi belayar pakai kantong kresek kayak orang mau buang bangke? Lagian Bang Opi sama teman sendiri pelit amat sih. Kalau udah nggak ada Bang Jalinya, baru udah berasa Bang Opi. Iya juga sih. Belayarnya lama tuh, Bret. Setahun. Itu juga kalau nggak dimakan ikan paus. Kalau lu sih nggak bakal dimakan sama ikan paus. Ikan paus telan juga dilepain lagi. Emang kenapa, Bang? Muka lu kayak belerang. Buat obat panu dong. Nyaut aja lu. Gue heran lu. Sobret jadi inget, Bang. Ingat sama ikan paus? Bang Jali waktu itu pernah nolongin Sobret kan, Bang? Yang mana? Yang ini nih, Bang. Bayar udah. Bang. Lu ngapain lu nyari-nyari temen gua lu? Kamu lagi, kamu lagi. Mau ikut campur lagi? Bukan ikut campur, tapi lu jangan nyeret-nyeret gitu lu. Emang lu jagoan, hah? Apa urusan kamu? Nih, Aduh, polisi, polisi. Itu sih gue yang nyelamatin lo. Tapi Bang Jali yang ngelawan tuh rentenir, Bang. Ya tapi kalau nggak ada gue, lu pada bonyok berdua Jali. Digebukin sama tuh rentenir. Lu kagak inget? Yang wow, wow, wow. Tuh. Oh, itu suara Bang Opi. Kirain Sobret suara sirene polisi, Bang. Udah yang itu nggak usah kita ingetin deh. Mendingan lu cari Jali, sono gi. Cari kemana sih, Bang? Ah, Kata si Jali temennya nungguin di warung Munah. Lu kesono kali aja masih ada. Kenapa nggak Bang Opi aja yang ke warung? Ah, Hah, gue lagi. Lu kayak nggak tahu si Munah aja kalau udah ketemu gue gelendotan dia. Udah selusin. Nih, tangan kaos gue pada sobek diputer sama dia. Banyak juga ya, Bang. Yaudah, Bang, Sobret yang ke warung Pok Munah. Bang Opi nggak usah ikut ya. Ya gue nggak ikut, kan lu yang gue suruh ke sono. Iya. Nulungin doang segitu aja kagak mau lu, gue heran. Aduh, Dija kenapa mau aja dijodohin ya? Mana saingannya berat lagi gue. Semuanya ada media, keren ada media. Pok Munah, Pok. Pok. Mau beli apa, Bret? Nggak beli apa-apa, Pok. Lagi nyari Bang Jali, ada nggak, Pok? Bang Jali kagak kemari. Tapi temennya no si Wiam udah berangkat duluan. Janjian kali di pelabuhan. Berangkat ke pelabuhan, Pok. Iya, lu nyusul aja sono. Gimana nyusul nih? Bang Jali kan naik kapal. Sobret kan nggak bisa berenang, Pok. Lu, Bret. Giliran Jali gak ada, cari-cari. Kenapa sih, Bret? Ya, Sobret sih sama Bang Opi merasa kehilangan. Makanya Bang Opi jadi galau, Pok, gara-gara ditinggal Bang Jali. Iya juga sih, Bret. Biarpun Jali orangnya ngeselin, tapi dia rajin lu, Bret. Rajin dari mana, Pok? Orang dia males, kerjanya mancing doang. Rajin ngasih info soal Bang Upi. Kan rajin kerja, Pok. Agak. Oh, pasti dandan cantik gini karena pengen jalan sama Bang Opi kan? Kagak, Jal. Iya. Orang saya ngeliat Opi siap-siap, udah mau jalan sama Mpok katanya udah nungguin dia. Oh, masa sih? Iya. Jalan kemana? Mau naik lift katanya. Naik lift. Maksudnya? Iya, soalnya Bang Opi pernah bilang gini buat Pok Munah, I can live without you. Oh, itu mah bahasa Inggris. Iya, artinya dia pengen naik lift berdua sama Empok. Masa sih, Jan? Beneran? Ya udah ya, gue dandan duluan ya. Pok, tar dulu. Masa dandan-dandan dulu? Itu yang saya kasih infonya penting nggak? Penting bener. Masa nggak ada? Oh, iya nih, nih. Kasih aja. Apa-apa maksudnya? Uang transport, saya kan jalan kemari kan pakai ongkos, Po. Oh, lu meh. Kalau begituan ingat aja. Ih, Berangkat ya, Po. Nih. Deh, gue dandan dulu ya. Po, Po, Po. Lagi Po, kalau cuman atu, nih saya masukin ke kantong. Kasihan dia nggak ada temen ngobrol. Kasih atu lagi, Po. Ntar kalau ada apa-apa saya kabarin lagi pasti. Kasihan cengong nih, diem aja. Awas ya, jangan bohong. Benar. Jangan sampai nih kalau udah dikasih satu dia kagak bergerak. Ini kasih temen. Nah, nih biar ada temen ngobrol. Ini bukan buat mancing. Terus apaan dong, Po? Gantiin Jali ngasih informasi ke gue soal Bang Upi. Ye, ye, ye. Iya, saya sih bisa-bisa aja, Po. Tapi setiap hak itu harus ada kewajibannya, Po. Iya, gue ngerti. Cakep Lu dah. kagak jauh beda lu sama Jali kebiasaan. Nih, Gitu dong, Po. Bocah. mana? Informasinya apa? Tahu nggak, Po? Kalau Bang Opi lagi galau. Galau. Gara-gara si Jali berlayar. Nah, Po mana tahu. Kalau itu sih gue juga udah tahu. Mana sih lu ah? Tapi, Po, ini ada satu lagi, Po. Apa? Galau lagi. Tapi galaunya pakai bingits, Po. Lu kasih dulu infonya ke gue. Ntar nih gue kasih. Iya, Po. Bang Opi lagi galau karena Po Dija mau dijodohin sama orang lain. Iya. Ya ampun, alhamdulillah. Po, girang amat. Mana komisinya dong? Oh iya. Nih, ntar ya. Po mau kemana? Gue mau dandan. Tang deng nong deng nong jret. Si Dija mana kok dia nggak keluar? Aduh, dandanan gue udah habis begini dia nggak keluar. Masa iya baru dijodohin aja udah mau dipingit? Kebangetan Pak Haji Kuat nih. Aduh. Wah, tuh dia Dija. Gue mesti siap-siap ke orang Arab nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahmadu yajlisu fil madrasati. Oh, Ahmad duduk di sekolah. Ente tahu artinya berarti ente jodoh sama Ana. Ana itu dari Anfulo Gadung, Klender, Cililitan, Condet yang tempat jual ayam minyak wangi. Jual minyak wangi? Ah, bukan. Ana fil asin wal halib al hadam al habd. Isam al kudam min al hadam al hadam. Felis. Artinya apa? Ana aja keder dengan artinya. Kok keder ngomongnya gitu sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Hadijah, Ifan al-Salam al Jazirah, Ifan al-Salam Afghanistan lagi perang sama Israel di sana. Afalas, Bagaimana sih Dijah? Gua udah dandan keren-keren begini dia kabur. Katanya dia demen kalau ngelihat model begini. Hah? Semut bako ngenalin gue. Bang Upi. Apa kabar? Bang Upi kan? Saya bukan Bang Ovi, ente salah sebut. Ana dari Saudi, ana dari Mesir. Kedatangan ana ke sini, ana mau cari ini lahan buat ana bikin peternakan onta. Nanti ana fresh, itu dia punya susu, baru kita minum sama-sama. Ya sehat, ya sehat. Onta kagak hidup di mari, kagak bisa. Maksud ente kurang panas di sini? Hah? Itu urusan gampang, nanti matahari ana kasih turun. Hah? Bisa ya? Bisa, bisa. Tapi kok mirip Bang. Kayaknya Bang Upi deh. Oh, ente jangan. Ente jangan salah paham. Barangkali Ovi yang mirip saya. Ente juga banyak yang mirip di Saudi. Bener, Oi Ezra. Iya. Cewek-cewek Arab pada mirip gue. Oh, bukan cewek-cewek Arab yang mirip ente, tapi onta Mesir. Ah, si Sobret bagaimana sih? Dija bukannya demen sama gue, malahan buron, malahan kabur. Ah, mana tuh orang? Ah, ini dia orangnya. Sobret, fi alis min halin kulli halin bishala. Afat al-qadari sa'al asal ma'ana. Afal sidab ali. Bapak siapa ya? Astagfirullahalazim, gue lupa. Gue opi, Bret. Lupa gue. Lu bagaimana sih, Bret? Kan lu yang bilang, Dija kalau ngelihat pakaian kayak begini nih cowok nih, katanya dia tersipu-sipu. Ini buktinya tersipu-sipu enggak, malah dia buron kabur. Ye, kalau yang dipoto mah ganteng, bener-bener kayak orang Arab. Tapi kan baju gue kayak orang Arab. Lah, Bang Opi mah kayak tukang obat penumbuh rambut. Ah, lu ngeledek gua aja lu ah. Terus gua anak onta datang. Dek, Bang Upi mana sih? Mau tahu aja apa mau tahu banget, Po? Emang bedanya apa? Ya beda lah, Po. Kalau mau tahu aja. 50.000. Kalau mau tahu banget. 50.000 juga, Po. Ih, sama aja itu sobret. Ya udah jadi kagak nih. Ah, Rumah. Ya udah, kalau gitu gue mau tahu aja banget. jadi 100.000 dong. Mahal bener sih. Lah kan dua. Lu mah awas ya kalau kagak kasih tahu infonya. Nih, Cakep. ih jangan ketawa aja.